Ingdeng 32 angdeng Borjan havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kepadoponji aphan pini tirikam amei kesengpon. Pini niphai 12 Chiti achiklo lakha 21 Borjan constituency keparlo Hidipi ahavar asai hem along ingdeng 32 Borjan ahavar Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman pini tirikam amei kesengpon. Bangso amei along mei chepahemphupon Jonasing Teron lapen alohi pachinipon chunbang Joysing Tokbi pensi pachiniponlo. Alohi sarpo aman apeng pen chetongdun Borjan MAC EM Surjo Rongphar, alohi aman pen Education Board Chairman Sardili Bey, Borjan VDC Chairman Sonaram Singnar, Food and Civil Supply Chairman Philip Teron lapen SGB GB song kedo-an lapen jutang kachinghon atum kedo-an atum chetongsi pining 2024 asengkan 32 angdeng Borjan havar Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman aphan mesen pen pachunponji aphan ardi dojot pen chingvai chingsaiponlo. Pining 2024 32 angdeng apharman aphan meiphu kangvaipon lake Nobin Terang aphansi meiphu arpu pekponlo. Saiphu Philip Teron, chunbang Sardili Bey, dunmeiphu Rajbu Teron, Office Secretary Harbong Kathar, Assistant Langtuk Timung atum aphansi pekponlo. Lapen pining asengkan Borjan ahavar Karbi Riso Nimso Rong Aje kapamanponji adim Hidipi Mirjeng pathu aklam alongsi pemanponpo. Pini labangso amei along asan chomtin kachetong atum aphan sitame arpu chipekponsi mei mesen pen pachunpon. Birta pangdapon Borjan pen Biren Teron, 365 News India. Along pini Chiti tarik 12. Pini bangso nelitum tarik 12 along nelitum pining kevangji apharman Karbi Riso Nimso Rong Aje nelitum tirikam amei keseng. Lasi laso tirikam amei keseng pini nelitum dak ali racham pen nelitum Borjan akethe keding ko-an abangke dun ningje keklem dam aphan ke nelitum pini kachehangpon ateng an abangke nelitum pini abangke choklim asonsi nelitum chetheklonglo, ako choklimlo. Anparta me laso jonon kevangji laso Riso Rong Aje along nelitum aphan nangcherap nangchitudun, nelitum aphan la-ansi ning nangpachetkang pining kedamtang ason nangthak an di nelitum EM nangcherapdun. Lasi pining thot sitame nelitum EM nelitum aphansi nangrapdun ajak thiplo. Lapen ladak Borjan along nelitum Karbi Anglong along sitame akethe keding kemandun do, ladak Professor Nobin sir Terang sitame alangli tame Karbi Language Board Chairman ta mandun. Alangli sitame pini laso along thotsi alangtum ta arpu nangdengdun. Lasi arpu nangdengdun pini EM kapinkhat man nelitum pen kachingki kachethan ateng pen pini bangso jutang aphan kechoklim pen ingsamjin pen pachunponji aphan abang anuttin tame dak kengkam charjapponlo pen charjappon thipji apotsi pini abang nelitum lamrai dengponlo. Lasi non kevangji nelitum tarik 14 arni ako puthot laso sub committee do-an nelitum ladak keklem kedam amo kecheparjang aphan nelitum a sub committee bangphu nelitum je kachejongpon do. Lasi halaso ahut nelitum ako mei ingniponpo. Laso mei kangni abangke nelitum keklem kedam amo anuttin ladak kacheparidengpon karjapon thip a convenor pu laso nelitum kachejongpon do. Lasi halaso convenor atum aphan nelitum sai amo kopisi komatsi keklem kedamji ma. Lapen jutang kachari atum along ahin pen nelitum ko-ansi dak nangkerap nangchetudun nelitum abangphu tame halaso along nelitum ta jakong pidunlo. Lasi nelitum pini an abangke non kevangji aphan abangke arnam arni pen tame ma keklem kedam rat Borjan arat rong asar rup asar pen chenglok akethe keding atum riso ejang atum kelun nikan atum an tame laso abangke kengkam isi aphan abangke mesenji pusi neli angthektheklo. Lasi pini nanglitum nangkomri birta nangri atum atum ta ningthelo. Lasi laso birta tame ansi Karbi Anglong aphan tame laso nangtum pachethang pini aphan neli ahin pen tame ningthe pen choro pajirponlo. Lasi non nelitum EM do lapen dak akethe keding do ladak la aphan tame nangtum lamthe ako taripon. Kali lake havar amei ke neli homosti pu alam ke la homosti tin along ta dolo. Tapi ladak Borjan havar amei along abangke pre pining abangke chuning Rongthiru along padolo, chuning isi kepho Balian hapu adui hoi thu padolo. Tapi pining abangke dak adim thirklong, adim Hidipi alongsi kirilo, ta dak bi along le thek ko tame ta puthot Hidipi along le pado nang pusi alanglitum havar amei ahin pensi kacherai do, laso kacherai ateng pensi pini labangso ingdeng 32 havar Riso Nimso Rong Aje labangso kepachunponji aphansi labangso tirikam amei kesenglo. Lasi pini ning arong parlo dak mo pen pu meiphu keni asonsi dak Borjan ahavar pen kethe keding atum an pini labangso amei along chetong si arpu kedengpon atum, arpu chebakpon ateng tame ining thirkluk abangphu atum si arpu dengponlo, lasi ilitum meiphu labang ke ilitum Terang sir, Nobin Terang sir alangphan si pekponlo, laso bisa ko sai keklem meiphu pulo, working president lake pu ilitum Culture jutang jubat pangcho nang si nelitum kachingrum, lasi dak kapangcho along, pangthir paklar along Borjan arat do-an ta nangcherap nangchetudun nangpo. Ke kechokche kelele.